היום יום י"א תמוז, בתניא דפוס זאלקווי שנת מבשר טוב, נדפסה אגרת התשובה מהדורא קמא, ולא נחלקה לפרקים, גם יש כמה שינויים בתוכן האיגרת. ס'דא דעם תניא פון דעם דפוס זאלקווי אין דעם יאר מבשר טוב וואס דאס הייסט תקנ"ט, דארטן איז געדרוקט געווארן דער איגרת התשובה מהדורא קמא, דער ערשטער פארלאג, און דער די מהדורה איז ניט צוטיילט אויף פרקים, און ס'איז אויך דא שינויים לגבי דעם איגרת התשובה וואס מיר האבן היינט. איז קודם כל איז דא אין דעם היום יום פון כ' כסלו, דערציילט דאך דער רבי אז איגרת התשובה, בשעת דער אלטער רבי האט געדרוקט דעם תניא בכלל דעם ערשטן מאל אין תקנ"ז, איז דארט ניט געוועזן נאר ספר של בינונים און שער היחוד והאמונה און חינוך קטן, און אין תקנ"ט אין זאלקווי דארטן איז שוין צוגעקומען א מהדורא קמא פון איגרת התשובה, און דערנאכדעם אין שקלאוו אין תקס"ו האט מען געדרוקט איגרת התשובה די מהדורה וואס מיר האבן, איז דאס איז בכללות וואס מיר ווייסן וואס איז געדרוקט געווארן, דאס איז נאך אין די צייטן פון דעם אלטן רעבן, און דאס זאגט דא דער רבי וואס ער האט געהערט פון שווער, וואס די ס'איז דא די איגרת התשובה און דער רבי שרייבט אז ס'איז געוועזן אויכעט הגהות פון דעם מהרי"ל פון דעם אלטן רבינ'ס ברודער, ער ווייס אבער ניט צו דאס איז געווען מהדורא קמא צו מהדורא בתרא, אבער ס'איז געוועזן צוויי מהדורות, און וואס איז באשטאנען די נפקא מינה איז געוועזן אין צוויי עניינים וואס איז ניט צוטיילט אין פרקים, און וואס איז דא שינויים אין דעם תוכן האיגרת. איז די מהדורא קמא האט מען מער ווייניגער אויפגעהערט דרוקן, ס'איז נאך געוועזן אפאר הוצאות וואס איז געוועזן אויכעט מהדורא קמא, אבער באופן עקרוני זינט תקס"ו איז געבליבן מער ניט ווי די מהדורא בתרא, ווי דאס איז צוטיילט אויף 12 פרקים, און אזוי איז געבליבן. איז דאס שפעטערדיגע יארן אין תשל"ח האט דער רבי גערעדט א גאנצע שיחה. און ער האט גערעדט אז ס'איז א גלייכע זאך אז מ'זאל אפדרוקן אלע מאמרים און כתבים פון אלטן רעבן וואס זענען דא אין כתב יד מיט שינוי נוסחאות, אנהייבנדיג פון תניא וואס איז דא א מהדורא קמא און מ'דארף דאס אפדרוקן. און דער רבי באווארנט אז וואס איז וואס איז דער ענין פון דרוקן מהדורא קמא, אז דער אלטער רבי אליין איז דאך געווען דער וואס האט באשטעטיגט און באשטימט א מהדורא בתרא, און אזוי איז געבליבן, איז וואס עפעס דרוקן מיטאמאל די מהדורא קמא? האט דער רבי געענטפערט אז אין ש"ס געפינט מען אז ס'איז דא א ענין וואס ווערן געבראכט עניינים, הלכות, וואס דאס איז מער ניט ווי משנה ראשונה. און בכלל זאגט מען א משנה לא זזה ממקומה אפילו ווען ס'איז דא שפעטער א משנה אחרונה, איז במילא איז יעדער זאך איז בתוקף. און אויסער דעם זאגט דער רבי פשוט אז מ'וועט מעיין זיין מיט לערנען מהדורא קמא און דערנאך מיטן לערנען מהדורא בתרא און מיט פארגלייכן איינער צום צווייטן וועט פשוט צוקומען א עומק אין פארשטאנד פון דעם אלטן רבינ'ס תניא און פארשטייט זיך אויכעט איגרת התשובה. און אזוי איז טאקע געוועזן, אין תשמ"ב האט דער רבי יעמאלט געהייסן אז מ'זאל אפדרוקן די מהדורא קמא פון תניא, און ס'איז ארויס א ספר און די ערשטע דריי חלקים פון תניא, ליקוטי אמרים און שער היחוד והאמונה און איגרת התשובה, זענען אפגעדרוקט געווארן אין א אופן פון מהדורא קמא, און אויכעט דאס איז געוועזן עפעס א הימלישע זאך וואס דער רבי האט געשטופט זאל זיין בזריזות, און דער ענין איז דא היינט בדפוס האבן מיר אויכעט די מהדורא קמא פון איגרת התשובה.